Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat qutbil bidayati wan nihayat khalifatillah bi khazainil ardi was samawati ala alihi wa sahbihi ma damatis sadat wal qadat salatan taftahu lana biha abwabal khairati was sa'adat fi darid dunya wa fi daril ma'ad wa barik lana biha fi umrina wa bi rizqina wa fi auladina وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال الحبيب عثمان بتاوي رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Basar artinya melihat, maka mustahil buta. Allah wajib hukumnya bersifat melihat, wajib pada akal. Mustahil pada akal yang sempurna Allah itu bersifat buta, kada melihat. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wallahu basirum bima ta'malun. Artinya bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang, arti barang itu pekerjaan atau keadaan yang dibuat oleh kamu. Jadi seluruh apapun, seluruh yang diketahui oleh Allah itu dilihat oleh Allah, baik berupa benda ataupun suara. Jadi kalau kita makhluk ini yang kita lihat cuma benda, suara kita kadang melihat. Tapi kalau Allah Ta'ala, suara pun dilihat oleh Allah. Tidak ada makhluk satu sedikit pun makhluk itu seluruhnya dilihat. Suara termasuk makhluk. Setiap makhluk itu dilihat oleh Allah. Nah, yang semalam didengar, yang didengar oleh Allah bukan hanya suara tapi benda. Jadi papalingannya tuh, kenapa bisa kayak itu ya? Karena maha sempurnanya Allah Ta'ala. Allah itu maha sempurna. Arti maha sempurna tuh kadada bersifat kekurangan pada penglihatan sidin. Dan penglihatan Allah berbeda dengan penglihatan makhluk. Makhluk ada mata, ada alat. Allah kada kayak itu. Makhluk penglihatannya terbatas, Allah kada kaya itu. Makhluk bila melihat jarak jauh bisa sudah kada jelas lagi, Allah kada kaya itu. Nah, maka penglihatan Allah maha sempurna dan kada ada sesamaannya. Maka karena kada ada sesamaannya, kada kawa kita membayang-bayangkan nang kayang mapa penglihatan Allah Ta'ala di luar jangkauan akal makhluk. Cuma kita disuruh meyakini, dan keyakinan itu hukumnya wajib, bahwa Allah bersifat melihat dengan penglihatan yang sempurna dan kada ada sesamaannya. Dalil akal, mendalil nakli yang tertulis tadi di sini, wallahu basirum bima ta'malun. Kalau dari dalil akal itu pian bisa berpikir seorang sudah. Ada usaha yang pimpinan tertinggi ketua RT aja mun kada melihat, kurang kada memilih jadi ketua RT. Ya kalau kada usah dipilih aku aja sidin, aku kada melihat. Iya, jadi masyarakat kami kada memilih pian kada melihat kayak apa? Tangalih sedikit berurusan. Nah, ini RT itu. Nah, lalu apalagi Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala sidin yang memberi rezeki lawan kita, sidin yang maharagu lawan kita, sidin yang memelihara lawan kita, sidin yang menggerakkan dan mendiamkan. Mustahil sidin kada melihat. Nah, masuk sudah lawan akal kita nang kayak itu. Maka fatut bagi mukmin, hendaknya bagi mukmin, arti mukmin ini yang beriman, percaya bahwa Allah melihat, mu'taqid dan yakin bahwa Allah itu sudah melihat kita nang kaya itu i'tikad kita, maka bahwa ia
tiada membuat maksiat sebab Tuhannya amat melihat akan segala perbuatannya adanya. Jadi maksiat yang dikerjakan oleh makhluk itu secara hukum syariat kenapa sampai terjadi? Sebabnya satu, kehilangan sifat sabar. Jadi bila kehilangan sifat sabar, siapakah orangnya, laki-laki kah, bini-bini kah? Bila kehilangan sifat sabar, cenderung mengerjakan maksiat. Dan sifat sabar itu pada segala keadaan kita, mulai bangun guring sampai guring. Orang yang dalam keadaan beribadah, di situ pun wajib juga kita bersabar. Apalagi orang yang dihadapkan dalam kemaksiatan, gawi kada, di situ jangan sampai kehilangan sabar. Apalagi waktu kita kena musibah, itu pun kita wajib bersabar. Nah, jadi sabar ini keadaan hati yang wajib ada di hati terus menerus. 24 jam jangan kehilangan sabar. Bila sudah kita kehilangan sabar, cenderung mengerjakan kemaksiatan. Nah, kadang mesti harus maksiat itu mengerjakan yang dilarang oleh Allah. Bahkan bisa saja maksiat itu dikerjakan waktu kita beribadah gara-gara kada sabar. Sembahyang maghrib hendak balakas-lakas karena kada sabar bang, ada yang hendak digawi balakas-lakas lalu bacaannya luput kada pas gara-gara kada sabar. Atau misalnya kehilangan tumakninah, rukuknya kayak ayam mematuk, kehilangan sifat sabar. Atau membaca al-takbir pertama Allahu Akbar karena hendak balakas-lakas Allah barangnya kadang-kadang orang talinga gara-gara hendak balakas-lakas. Nah, jadi bilanya kada sabar, jangankan maksiat, ibadah gin bisa jadi dosa kalau kada sabar. Nah, jadi sabar itu ada pada 3 perkara dalam kehidupan kita secara garis besar. Pertama, sabar mengerjakan ibadah. Kedua, sabar waktu menghadapi, waktu meninggalkan kemaksiatan. Di hadapan kita nih suatu maksiat yang hendak kita gawi, bila kita kehilangan sabar, tak gawi itu terlaksana. Nah, yang ketiga, sabar ketika menerima ujian dari Allah. Nah, kita itu antara 3 itu aja. Ada kalanya kita beribadah, ya kalau ada kalanya menghadapi maksiat tadi, gawi kada. Ada kalanya diuji oleh Allah dalam keadaan karena musibah, menerima ketentuan Allah. Nah, bila kada sabar, maka ibadah itu dihukumi maksiat. Bila kada sabar, maksiat yang dihadapan bisa tagawi. Bila kada sabar, musibah yang kita terima malah jadi laknat bagi kita. Bahaya, maksiat apa? Musibah ini menghapus dosa aja bagi orang yang sabar. Bagi kita yang memamai hari-hari ini lain menghapus dosa kita, malah itu jadi menambah azab. Karena musibah bemamai. Arti bemamai itu menyarik-nyarik. Bemamai lawan menyarik-nyarik ya bahasa Banjar juga bang. Keduanya itu. Ujar orang Jakarta sana marah-marah. Nah, marah-marah seharian marah-marah. Kada kawai bisa baraya aku aja, tapi imbah bemamai lain itu. Imbah bemamai bisa baraya aku aja. Jadi sekarang kita sudah tahu, timbul pertanyaan, kenapa aku sempat menggawi kenapa aku bisa menggawi maksiat? Kehilangan sifat sabar. Kenapa aku ibadah dihukumi maksiat juga, ibadah ini berdosa? Karena kada bersifat sabar. Kenapa bala musibah yang ada di diriku ini kada jadi penghapus dosa bagiku? Karena aku kada sabar. Nah, maka ujar ulama sufi, ujar bubuhan tasawuf nih, orang yang kada sabar itu seperti hati yang buruk rupanya dalam pandangan Allah. Seperti hati yang buruk rupanya dalam pandangan Allah. Maka bisa disebut orang yang kada sabar si buruk rupa. Walaupun orangnya gagah, bungas,
Tapi kalau kada sabar, dalam pandangan Allah si buruk rupa hatinya. Karena Allah memandang hati, Pang. Kenapa Allah memandang hati? Bisakah Allah memandang? Allah bersifat basar tadi, melihat. Yang Allah lihat hati kita. Bila kita berisi perhatian kada penyabaran, sudah paham. Berarti cagar banyak maksiat yang kita gawi. Karena hati sudah keadaan buruk, kada sabar. Nah, cara supaya kita beribadah dalam keadaan sabar, maka kita harus berisi pemahaman dulu bahwa ibadah ini biar sedikit tapi diterima oleh Allah karena syarat-syaratnya dipenuhi, rukunnya dipenuhi, syarat diterimanya dipenuhi, biar sedikit lalu diterima oleh Allah. Itu pahalanya kada kawa kita menghitungi. Jadi kada usah berpikir banyak-banyak, amun pacang cedera seberataan bisi kopiah salamari tapi harga 1000-an sebuting, 1000 sebuting kopiahnya cocok kayak murah benar, dipakai langsung beluang di tengah. Kada kalau dipakai 1000 sebuting, biar sebiji aja bisi kopiah cuma pang 1 miliar harganya. Nah, ada tandingannya sama kita sembahyang tuh biar 2 rakaat aja tapi diterima. Barakat sabar. Nah, barakat sabar. Jadi sabar itu sabab juga, tapi sabab diterimanya ibadah kita. Kayak itu juga orang yang menggawi maksiat, bila ini asal sabar aja, maka kada tagawi maksiatnya itu. Tapi mun sudah kada sabar, karena menganggap nini nyaman, nini mauntung akan digawinya maksiat tadi. Padahal cak kita berpikir, kenyamanan yang kita gawi waktu bermaksiat, keuntungan yang kita gawi waktu bermaksiat itu sementara. Pertama sementara, kedua karena dituntut Allah. Dan sebagai ciri su'ul khotimah. Nah, mungkin kita sadar di situ kada hakun. Nah, pahala sabar kita ini kan dihadapkan dengan sebuah gawian maksiat nih, gawi kada lalu kita bersabar, pahala sabarnya itu karena di akhirat luar biasa. Padahal kita kada menggawi ibadah tuh, cuma kita kawa bersabar sehingga kada menggawi maksiat tadi, pahalanya luar biasa di akhirat. Padahal kita belum beribadah. Sama nang kayak beribadah, waktu kita beribadah ada sabar, pahalanya luar biasa juga di akhirat. Nah, sama waktu dapat musibah kita sabar, pahalanya luar biasa di akhirat. Nah, jadi di dunia ini kada apa aja kita bakalah bersabar gin. Tetapi untung ganal di akhirat. Bakalah kada apa-apa. Ujar orang Jawa tuh ilmu ngalah. Ilmu bersabar. Sabar aja kita kada usah pindah bersaing-saing, bersikut-sikut kada apa-apa. Hidup di dunia sementara aja. Berusaha sudah kasana kamari kada sugih-sugih, sabar aja, kada baik. Nah, daripada kita berusaha kana mana-mana kada sugih-sugih, kada sabar, nah rugi 2 kali. Di dunia rugi kada sugih, di akhirat bangkrut juga. Jadi kita berisi prinsip kalau di dunia sudah miskin, di akhirat barang sugih. Kayak apa supaya di akhirat sugih? Sabar. Sabar, maka di akhirat sugih. Maka para ulama pun sepakat kewajiban sabar yang di hati itu lebih wajib dari ibadah yang kita kerjakan. Nah, kita sembahyang subuh 2 rakaat wajib kan hukumnya. Sabar menggawi subuh 2 rakaat lebih wajib. Jadi jangan sampai kita sembahyang subuh 2 rakaat kehilangan sabar. Sabar itu kewajiban hati. Sembahyang 2 rakaat subuh kewajiban anggota tubuh, kewajiban badan. Sabar kewajiban hati. Jangan sampai yang lebih wajib hilang waktu kita menggawi kewajiban tubuh. Menghindari kemaksiatan wajib kada? Nah, sabar di hati itu lebih wajib. Nah, jadi ganalnya pian hendak tahu ganalnya pahala sabar tuh. Kawa kita membanding kalaunya sembahyang sunat qabliyah subuh, tanjak pian mendengar lo kok qabliyah subuh 2 rakaat harat lebih baik daripada dunia lawan isi-isinya aja. Tanjak pian mendengar lo 2 rakaat, apalagi bubuhan yang bikir-bikir ya kalau ini
kan pasti ada tulisannya qabliyah subuh 2 rakaat lebih baik daripada dunia aja. Itu bujurai amun diterima. Mun diterima Tuhan. Itu masalahnya, mudah-mudahan ini diterima. Ya kalau jar Sayyidina Ali sembahyang sunat bagus, perbanyak. Tapi lebih kita perhatikan lagi supaya ibadah kita ini diterima oleh Allah. Diterima oleh Allah. Itu lebih diutamakan lagi. Mengerjakan ibadah lebih utama kita pikirkan supaya diterima. Nah, diantaranya supaya diterima sabar. Nah sekarang qobliyah subuh 2 rakaat pahalanya lebih baik daripada dunia lawan isi-isinya ini nah. Taharat pahala qobliyah subuh. Mun kita pikirkan sawat qobliyah subuh aja kayak itu pahalanya, apalagi sembahyang subuhnya 2 rakaat. Harat lagi sebab itu kan wajib. 2 rakaat subuh wajib, qobliyah subuh sunat. Berarti kan kalau sunnahnya qobliyah aja sudah kayak itu ganalnya, pahalanya lebih baik daripada dunia lo isi-isinya, apalagi subuhnya 2 rakaat maginnya. Nah, pemahamannya nah, subuh 2 rakaat yang lebih hebat daripada qobliyah ini, lebih harat lagi sabar mengerjakan sembahyang subuh tadi. Lebih ganal lagi pahala sabar, pahala bersabar waktu menggawi sembahyang subuh tadi. Nah, kalau kita menilai-nilai itu, kita ini kan ahli hitung ya, kalau bedagangnya ahli hitung itu juga pahala kita hitung-hitung dulu oh kayak ini. Jadi supaya kita paham bahwa sabar nih itu penting. Jangan kita kehilangan sabar. Nah, itu urusan beribadah, urusan bermaksiat kayak itu juga bila kehilangan sifat sabar, tagawi maksiat jagarnya. Nah, yang ketiga ini nah sabar menghadapi takdir Tuhan. Ini berat. Sabar menghadapi takdir Tuhan. Sebab Allah tadi melihat keadaan kita yang kada sabarnya, Allah melihat. Jangan sampai Allah memandang kita atau mencap kita si buruk rupa. Gara-gara kita menerima takdir dari Allah kada sabar. Nah, orang yang menerima takdir dari Allah itu tak bagi 3 lah derajatnya nah, dalam pandangan Allah, bukan dalam pandangan makhluk. Makhluk mulai sabar hari kalanya sudah la haula wala quwata. Yang berisi kudrat hanya Allah. Kita mulai bahari waktu belajar wahdaniyat sudah dilajari yang diesakan Allah. Yang dilihat itu hanya kebaikan Allah. Makhluk ada berisi kebaikan dalam sebuah etikat kita. Termasuk makhluk diri kita juga. Nah, sekarang pembahasannya Allah melihat keadaan hati kita waktu sidin menjulungi musibah. Waktu sidin menentukan takdir yang kada nyaman di diri kita, Allah melihat. Sabar kada kita. Nah, bila kehilangan sabar, dicap oleh Allah si buruk rupa. Allah memandang hati kita dulu, kada memandang amal ibadah kita. Nah, orang yang menerima takdir dari Allah terbagi 3. Pertama, golongan sayiat naranya. Orang-orang yang hatinya jahat. Kenapa jahat? Karena inya kada kenal dengan Allah. Inya kada pinandu lawan Allah, yang inya kenal hanya makhluk. Inya kira yang kada nyaman ini datang dari makhluk. Inya kira yang kada nyaman ini kada ada hikmahnya, kada ada manfaatnya. Dikiranya yang kada nyaman ini maksudnya hendak mencelakai inya, dikiranya yang kada nyaman ini asli kada nyaman. Nah, salah kira gara-gara kada paham. Kada paham itu kata-kata halus nah. Amun bahasa Banjar asli ya bungol aja kita. Tak kasar sedikit aja kalau itu. Tujukan ke kita masing-masing. Nah, misalnya ulun nih dapat musibah kada sabar, jadi jar Allah taala nyawa tuh bungol sebenarnya. Nabi karena musibah sidin bersabar sih dia. Fa'innahum la ya'lamun. Inya belum paham ya Nabi, belum tahu lagi. Itu kan kata-katanya kalau diartikan bahasa kita. Nah, jadi bila kita tuh masih kada mau belajar, kada mau menuntut ilmu masalah hati, lah, kada mau menuntut ilmu masalah sifat 20 tasawuf, cenderung kita itu satu dulu hanya kenal dengan makhluk. Yang kedua, mencintai makhluk berlebihan. Mencintai dunia berlebihan.
Nah, menganggap dunia atau makhluk ini memberi manfaat lawan kita, menganggap dunia atau makhluk ini bisa memberi mudarat lawan kita, gara-gara kita kada paham. Nah, maka ketika suatu hari kita dapat musibah, ini menyangka musibah itu datang dari makhluk. Berusaha kita ditipu orang, kita menganggap yang menipu ini makhluk. Lalu kada sabar, sarik benar. Padahal hidup sudah 70 tahun. 71 hari. 70 tahun 1 hari. Selama 70 tahun itu sukses terus, kunjungan banyak. Hanyar ke umur 71 hari ini tuh, sehari ini tuh, 70 tahun tuh, mbah ulang tahun yang ke-70, pas isuk sehari mendengar kabar ditipu bangkrut, hanyar sehari bangkrut, 70 tahun tuh untung terus. Cuman artinya kada paham. Nah, pada lu kada sabar ay, lalu menggurak-gurak kai hati, lalu sarik kai lawan makhluk. Nah, sarik lawan makhluk pertanda kada sabar. Kecewa dengan makhluk pertanda kada sabar. Menganggap tersinggung lawan makhluk pertanda kada sabar. Datang di mana kada sabar nih tuh? Gara-gara kada paham, kada mengerti. Dikiranya musibah yang inya terima nih tuh buruk, kada bagus, merugikan inya, padahal kada. Setiap musibah dulu kita yakini datang dari Allah. Allah yang menjadikan musibah, lain makhluk. Apakah musibahnya sambatannya? Allah yang menjadikan. Lalu Allah bagi-bagi kepada orang yang dikehendakinya. Allah juga yang menentukan. Dan setiap musibah wajib kita berkeyakinan karena datang dari Allah. Sedangkan Allah maha baik, pasti sesuatu yang terbit dari yang maha baik pasti mengandung kebaikan. Nah, itu keyakinan kita juga. Ada mungkin sesuatu yang baik menghasilkan yang kada baik, kada mungkin. Sesuatu yang baik pasti keluarnya dari situ kebaikan juga. Apalagi ini maha baik. Kada mungkin sesuatu yang dari maha baik timbul sesuatu yang buruk. Nah, misal contohnya kita mau berpikir lah. Nah, ya kita hari ini kita dapat musibah. Kenapa musibahnya? Hilang dompet. Isinya kada banyak juga bang, 1 juta aja isinya, kada banyak loh tah. Emang seorang besi tabungan 10 miliar, besi dompet hilang 1 juta, kada banyak. Kada banyak. Cuma karena kita tuh rasa jadi musibah ganal bener nih tuh, karena kita kasasayangan lawan duit. Itu naham, kitanya aja yang menganggap ganal, padahal sedikit aja nih tuh. Kita yang menganggap ganal karena kasasayangan lawan duit. Caka kita paham, dompet aja hilang, alhamdulillah. Barangkali musibah yang hilang dompet yang sedikit ini menggantikan musibah yang lebih besar yang aku terima. Allah Ta'ala masih sayang lawan aku, padahal ditakdirkan Tuhan, dikehendaki Tuhan kita tuh rumah terbakar habis. Cuma karena Tuhan masih sayang, dihilangkan dompet aja semacam. Nah, maka hilangnya dompet ini, menggantikan musibah yang lebih besar. Nah, maka orang yang hilang dompet asalnya berpikir ke situ bisa tertawa tuh. Hahaha, selamat rumahku dari kebakaran ya. Hahaha. Nah, ayo, jadi pikiran kita aja. Kalau pikiran kita kada ke situ, iya yang nyanyuk. Ada aja aku ada mau masuk masalah duit, kada pang gambarnya itu ada yang hilang, tahulah aja. Gambar apa garang aja. Oh, gambar bini Anum ada di situ. Itu kita khawatirnya kalau kebina sampai ke bini Tuha. Nah, itu. Itu yang takutannya sekalinya. Lalu daur. Maka lengkap KTP-nya ada pulang di situ. Alamatnya jelas. Nah, asal kita berpikir bahwa musibah yang kita terima ini gegantian musibah yang lebih besar. Cuma yang lebih besar tuh ada di julung, gantian yang ini. Mau berpikir ke situ masih mengalangkang kita tertawa. Bahari ada pundukan bahari pian mengikuti parang.
Mbah Bagawian talapas gugur ka betis biru betis parang sakalinya pendukan tuh tertawa aja sih dia. Jadi ujar kawannya kenapa tertawa? Untung yang gugur kada yang landapnya aja. Pas ini kan landapnya nih, yang gugur yang dindingnya aja. Caka gugur yang landapnya, ayo aja pian pikirkan. Pagat ibu jari. Jadi sabar itu atau musibah itu dari mana, sudut mana kita memandang. Kalau kita memandang dari sudut yang salah, yang maungut, pandang musibah sekarang ini lebih kecil, kegantian yang lebih besar. Satu pulang. Apalagi mungkin kita menganggap bahwa musibah ini membarasihi dosaku yang bahari. Dosa aku waktu zaman masih SMA 3 tahun, kuliah 4 tahun, zaman Rano Karno lah bahari. Zaman Ubi Misak, zaman Tumiji Pisa, zaman bahari nih. Wah ini kan orangnya sudah tua, sudah batu-batukan, penggaringan wah ini. Nah, bersabar deh. Garing yang banget wah ini macam-macam garing kada bahampihan. Membarasihi dosa zaman bahari. Zaman waktu pian yang bagi gitaran bahari. Zaman yang kisah bahari itu Bang. Kisah di Jumbatan kan bagi gitaran. Lagunya yang lagu semut-semut merah nih tuh. Nah, bila pian ingat berarti tuha tuh sudah. Ya kalau banyak dosa kita bahari yang kita kada sadar. Padahal mun kita pikirkan banyak benar tuh. Oh ini dosa. Belum lagi meninggalkan kewajiban segala macam. Nah yang kada terampunkan oleh Allah kecuali dengan Allah julungi musibah. Dengan adanya musibah terhapuslah dosa-dosa kita bahari. Kada tabawa mati. Namun kita berpikir ke situ, tatawa benar kita. Jangan sampai dosa tabawa mati. Sebab mun kita minta ampun aja, astagfirullah, Allah masih kada mau mengampuni. Karena banyak syarat-syarat diampuni. Kita kadang melaksanakan syarat-syarat itu. Jar Allah, aku sayang lawan inya minta ampun kada sesuai syarat-syaratnya, kada dilaksanakannya. Nah, maka Allah julungi musibah. Asal inya memandang musibah itu memberasihi dirinya supaya inya mati karena dalam keadaan bersih, diampuni, tatawa aja menerima musibah. Ayo aja kada apa-apa. Garing awak umur sudah tua. Batukan garing ini garing itu berjalan kada kawa bakisut ya anak kada tapi mailangi kasihan anak banyak tapi kada mailangi masing-masingnya sibuk. Kita ini kan sudah belajar Pang Allah bersifat basar melihat keadaan kita dan setiap yang datang dari kita ini datang dari Allah. Nah untuk apa? Untuk memberasihi dosa-dosaku bahari. Sabar ya aku. Namun asal bersabar nang itu aja kita kada resah dan gelisah. Ya kalau ada lagunya rasa gelisah. Santai aja nah, ada bapak baca salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kada apa-apa. Ku maafi aja anak-anakku yang kada tapi menghirani aku tuh ku maafi hajanya. Nah, kayak itu. Ku maafi aja anakku yang kada menghirani aku. Yang kada tapi memberi aku duit segala macam, ku maafi aja. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Umur tuh sudah nih 99 tahun, isuk mati nih. Nah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya. Nah, sabar aja. Dengan barakat sabar orang tadi habis dosanya bersih. Jadi jangan dikira musibah yang datang itu kada ada manfaatnya, ganal manfaatnya. Apalagi kita sudah tuha-tuhaan, yakini musibah itu ganal manfaatnya. Nah, apa manfaat yang paling ganal? Kita dikubur selamat dari siksa, di akhirat selamat dari azab. Barakat sabar, barakat musibah tadi. Hakun mana pian nah? Senang sampai ke Tuhan. Senang, nyaman sampai ke Tuhan, sugih sampai ke Tuhan, sihat sampai ke Tuhan, kada begeringan sampai ke Tuhan, lengkap keluarga, rukun rahayu, tentram raharjo. Oh, apalagi tuh, sudah kayak itu. Nggih. Tapi matinya membawa dosa banyak. Hakun mana pian? Mun ulun hakun nyaman sampai ke Tuhan, mati kada membawa dosa. Temen ulun Bang itu. Nah, jadi dihakuni aja asal kita memandang bahwa musibah ini memberasihi dosa-dosaku. Nah, kada apa-apa, kada berduit biasa aja, santai aja. Kada ada jual ditukar ya kalau. Nah,
Kada ditukar jodoh mau juga. Nah, jadi sabar. Parak jam 7 sudah. Hari hujan juga ya kalau nah. Masih lambat kah? Taduh kau sudah. Mana kita sampai jam 8 nah. Insyaallah kita sambung. Wallahu a'lam. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kulli ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an karami wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.